écueil. Je tenais ce cheval fantôme par la bride. Ses sabots, azurés aux plaines du ciel bleu, rendaient de la musique au choc du sol aride, où ses ailes traçaient de sillage de feu. Il piaffait parmi la foule rassemblée. Un intime soleil empourprait ses naseaux, et le hennissement de la chimère ailée enchantait l'air, les cieux, les forêts, les eaux. Au-devant de son pas qui danse, la nature, éclatant d'un immense et multiple hosanna, venait diviniser la grande créature pour l'honneur éternel du point qui la mena. Or, comme les oiseaux, autour de ses crinières, s'efforçaient d'embraser de lumière leur vol, soudain le sifflement rapide d'une pierre effleura la courbure insigne de son col. La première, aussitôt 1000 pierres encore, ont touché le poitrail frémissant et doré. Les sabots bleus d'azur et les ailes d'aurore, et les talons sublimés tout debout, cabrés. Aise-toi, mon cheval, aise-toi qu'on lapide. Je me retourne. Au loin, le troupeau des humains vise en grondant celui que je tiens par la bride et dont le sang sacré va me teinter les mains. Ô foule, répondez, répondez. Qui donc ose? Il passe parmi vous l'être que les oiseaux saluent. Et vous, le ciel sur son passage est rose, et l'immortalité dilate ses naseaux. Vous avez peur sans doute, étant chose mortelle, ou bien avez-vous cru? Leurs insolentes voix s'arrêtent. Ricanant et grinçant à la fois, l'unanime clameur s'élève. Il a des ailes. Colère marine, blanche le long des bords et noire à l'horizon. La mer équinoxiale achève sa montée et se rue et s'écrase à l'assaut sans raison de la côte violentée. Colère aveugle, horreur sans but. À moi, la mer. Sur la haute falaise ainsi battue en brèche, je regarde, debout et seul au vent d'hiver, chaque vague qui se dépêche. Et j'avance et je cours dans l'herbe sans chemin, pour mieux livrer mon âme à la brute divine. Et, devant ce fureur qui fonce et qui ravine, je sens ma haine des humains. Peux-tu me prêter, mère, cette force qui gronde? Moi, je te prêterai ma sombre volonté, et toutes deux, ce soir, nous détruirons le monde pour détruire l'humanité. Présence, que les pommiers d'avril ouvrent parmi l'aurore, leur mille blanches fleurs au cœur incarnadeur, où que règne l'hiver sans feuilles et sans flore. La mer est au bout du jardin. On l'entend de partout, furieuse ou câline, léchant doucement l'herbe ou mangeant le terrain. Elle est là, vivant monstre impatient du frein. La marée, sa discipline. Ouais, la mer est au bout des jardins. Incessant, son rythme, nuit et jour, entre par les fenêtres. On ne peut oublier, au plus profond des êtres, ce voisinage menaçant. Le raclement profond des grèves qu'elle drague,
berce sous les sommeils couchés au creux des lits. Et l'on devine au loin ses plis et ses replis, et la forme de chaque vague. Vers elle nous irons, de gradin en gradin, par les matins de joie et par les nuits pleurées. Ô vie humaine, ô sœur tragique des marées, la mer est au bout du jardin. Montée de mer. Une ville s'allume au bord de la mer pâle. Sur la côte d'en face encore bleue à voir. Long collier de lueur, parure principale de la terre et des eaux, du ciel et du soir. Je saurais te forcer, ma jument effarée, à descendre à travers la vase et les galets, entre les rochers noirs de la basse marée, où le couchant qui meurt concentre ses reflets. Nous piétinerons là jusqu'à ce que remonte la mer qui déjà gronde en mal de revenir. L'ombre salée, au loin, t'écoutera hennie, inquiète vers les mystères qu'on raconte. Mais, pour atteindre enfin tes impatients pieds, quand les vagues, couleur de coquilles murines, toutes blanches d'écume et les crins déployés, presseront leur galop de cavale marine. Alors, joignant ta course à la fougue des soirs, tu bondiras sous moi, rué et cravaché, et la mer, formidable et pâle chevauchée, mêlera ses crins blancs au vol de tes crins noirs. Promenade. Alors que nous longeons la grève, au soir, j'écoute immensément toutes les cavales du rêve galoper avec ma jument. Le soleil rouge errant se couche à l'horizon, au bout du flou, et le vent, en passant sur l'eau, met du sel jusque dans ma bouche. Au rythme d'un souffle pareil, vole la crinière et l'écume. N'est-ce pas un cheval de brume que je pousse vers le soleil? Songeuse et sauvage Amazone, égarée au pays amer de l'eau bleue et du sable jaune, je crois que je monte la mer. Nocturne. Il contemplait de loin la mer électrisée, toute de pâle feu. Il pouvait deviner chaque vague frisée, son phosphore bleu. Je voulais m'enfuir dans la nuit orageuse, devenir l'élément, déferler et luire avec la vague creuse, impétueusement. Pourtant je suis resté assise à la fenêtre, et nul ne pouvait voir le phosphore caché qui courait dans mon être, allumer mon œil noir. Quatre poèmes de mer. Les jours de mauvais temps, le long du sable amer, alors que l'horizon est plus dur qu'une barre
comme une barque au port qui tire sur la mer. Mon âme veut prendre la mer. Je n'ai pu m'attarder aux algues dans l'écume, coquillages peints sur le sable aplani, car je cherche, inquiet, j'appelle et je hume, le fantôme de l'infini. Le soir vient, allumant le phare et la bouée, étoile de couleur qui danse dans le noir. Moi je reste, attendant je ne sais quoi, noyé dans je ne sais quel désespoir. J'aime revoir l'estuaire, ces eaux, hybrides où la mer au fleuve se mélange. C'est là que j'ai senti naître et grandir cet ange qui, jusqu'à ma mort, tourmentera mes os. Je porte au fond de moi l'estuaire complexe, son eau douce mêlée à tant de sel amer. Quelque chose en mon âme à tout jamais perplexe a fini d'être fleuve et n'est pas encore mer. Même par les jours bleus d'un calme décevant, ces arbres noirs, frappés, crispés sur les falaises, ont gardé la forme du vent qui les tordit du fond des tempêtes mauvaises. Je sens que mon esprit, enfant de mer comme eux, même parmi le calme, a gardé dans sa forme le souvenir du vent énorme qui le fit à jamais étrange et furieux. Les jours qu'un sombre esprit m'habite et me tourmente, seul le large m'accueille et me comprend un peu. C'est pourquoi je m'en vais, amoureuse d'un dieu, m'asseoir devant la mer démente. Je regarde le flot qui, bouillonnant et froid, ne cesse de bondir et de gronder sans cause. Je dis, moi qui ne suis qu'une si mince chose, je suis aussi grande que toi. En raison, diurne mer, ma grande pâle, toi dont je fus toujours l'enfant passionné, mère, fille de ta rumeur qui murmure ou qui râle, je sens que mon esprit est né. Mère nocturne, ma grande noire, toi dont je suis la fille perdue à jamais, seule force vivante à qui je me soumets, mère, ô mère, toute mon histoire, veuille vivre toujours en moi, informe et si précise, exacte et si fantasque, veuille que ton grand vent délivre de son masque ma face qui pleure d'émoi. Mère, que parfois les lunes argentes veuille ne point cesser d'inspirer mon tourment, désaltère et nourrie de ta splendeur changeante, ta visiteuse au cœur d'amant.
debout parmi l'herbe salée, j'ouvre vers toi mes bras comme on fait pour quelqu'un. Si loin, si longtemps que je m'en sois allé, j'ai gardé sur moi ton embrun. Beaucoup plus que tout ce que j'aime, je t'aime, car je suis de ta race, la mer. Ouais, comme les varechs, les algues que sème ton reflux sur le sable amer. Ivre de toi, vers toi j'écris. La mer, à moi je te veux, élément, simplicité, mystère, ampleur, rythme, furie, éternel renouvellement.